Halo semuanya, welcome to the grid bareng gua Rangga. Baru kedapetan kiriman barang ini. Ini adalah Novo atau Novu bacanya, Novo 5 port hub. Ini adalah USB-C 5-in-1 aluminium multi-port hub. Nah, ini kemarin baru dikirimin, terus thank you buat Novo untuk kirimannya. Sebenarnya fungsinya apa sih? Ini sebenarnya adalah USB-C hub yang bisa buat laptop, buat tablet pastinya, kemudian kayaknya juga bakalan bisa buat handheld console atau handheld PC kayak ROG Ally atau Steam Deck gitu, kayaknya ini juga compatible. Tapi nanti gue bakal nyobanya di laptop aja ya, di MacBook. Nah, kelebihannya sebenarnya apa sih Novo 5 port hub ini? Nah, Novo 5-in-1 adapter namanya R5 Lite ya, Novo R5 Lite. Ini adalah USB Type-C hub yang punya sebenarnya ada beberapa kelebihan, yaitu dia udah bisa buat 4K display adapter. Jadi dia udah support 4K. Untuk portnya sendiri dia udah ada port USB Type A, itu ada 3, kayaknya 3.0 nih. Terus ada port USB-C yang buat charger, ini katanya support power delivery 100 watt quick charge dari portnya. Nanti kita buka langsung, sama udah ada HDMI yang support 4K. Ya udah, langsung kita buka aja ya. Nih, power delivery charging, kemudian slim and compact ukurannya, certified safe. Ini juga sebenarnya lumayan penting nih, certified safe, karena banyak kasus-kasus yang ports yang mungkin nggak punya sertifikasi atau nggak punya standar gitu ya, yang ujung-ujungnya malah ngerusak gadget lo gitu. Kan sayang ya. Nah, ini amannya adalah dia udah ada sertifikasi atau certified safe. Ini dia udah FCC and RoHS certified. Jadi outputnya tuh stable, kemudian mungkin secara panas juga nggak terlalu panas juga. Jadinya inilah lebih aman, dan kitanya juga karena tahu ini udah certified, jadi mungkin rasa-rasanya jadi lebih nggak worry gitu kalau pakai, dibandingkan pakai yang merek-merek mungkin nggak terlalu jelas gitu. Ini katanya sih udah certified. Jatuh gitu. Oke, ini dia barangnya. Oh, sama biasanya gue dulu pernah punya yang kayak ginian, biasanya tuh panas. Port adapter gini panas, nggak heran, karena kan dia nyolok power USB-C powernya, kemudian nyolok USB-A di sini, nyolok HDMI juga ke monitor. Jadinya kalau panas ya bisa dibilang nggak heran juga sih. Tapi ini sih katanya anti temperature protection, ada temperature protection, nggak tahu sih kayak gimana ininya. Tapi untuk finishing bahannya sih bagus ya. Untuk finishing bahannya bagus. Kabelnya juga cukup panjang. Ini port HDMI-nya support 4K. Samping ada port USB-A 3.0 ya ini ya. Ya, USB 3.0 tuh ada bacaannya. Bentar. Ya, semuanya ini ada 3 port, semuanya USB-A 3.0, sama ada USB-C power delivery. Ya udah. Langsung kita coba aja ya. Oke. Nah, ini gue ada monitor di sini. Nanti gue geser ya. Ini gue coba konekin si kabelnya dulu. Oke, gue ada koneksi USB-C di sini. Terus HDMI-nya dia di depan ya. Sini. Oke, nih, kelihatan nggak? Ini HDMI, ini USB-C, terus ada lagi ini connect ke hard disk. Oke, nah, ya, ada nyetrum-nyetrumnya dikit juga nih. Nah, udah nih, nyambung semua. Jadi gue bisa ngumpetin di bawah sini. Oke.
Dan oke. Ini langsung gue connect. Sambil gue ini ya. Nah. Oke. Ini koneksi ke monitor. Mana monitornya? Nah, lancar koneksi ke monitor. Kemudian bisa dilihat juga ini udah baterainya juga udah masuk ngecharge. Overall lancar sih untuk Novo R5 Lite-nya ini sebagai USB-C hub buat connect ke berbagai perangkat. Gue nyoba pakai laptop MacBook Air M1. Ini connect ke eksternal monitor, nyala. Kemudian ke hard disk juga kebaca. Katanya ngopi data juga kenceng nih. Kita coba ngopi film yang agak gede ya. Kita tes. Apa ya? Coba ini, Baraka. Copy ke desktop aja. GB. Kalau mau dilihat 6 GB itu sekitar 3 menit. Nih. Ngopi film via dari hard disk eksternal ke internalnya, SSD internalnya MacBook RM1. 6 GB itu sekitar, tadi mau start sekitar 3 menit. Kita tungguin. Ya, nggak ada masalah sih. Nih, barangnya turun lagi ke bawah. Itu dia. Cuma tadi sempat pas megang kayak agak ada nyetrumnya sedikit ya. Umum lah kalau barang dari aluminium untuk peripheral komputer nyetrum dikit ya, maklum aja. Itu ngetes ngopi file bisa. Saya nggak punya ini ya, nggak punya Steam Deck atau ROG Ally, jadinya nggak bisa ngetes. Nah, udah. Ini ngopi filenya udah. Ngetes lancar nggak? Oke. Ini file yang tadi di copy ya. Ya, oke lah. Lancar. Sip, kurang lebih itu dia. USB-C hub Novo R5 Lite. Ini adalah 5-in-1 adapter. Dia udah punya support HDMI 4K, kemudian fast data transfer. Tadi gue udah nyoba juga, transfer datanya lumayan cepat. Udah support power delivery 100 watt quick charge, sama dia udah ini apa namanya? Dia udah certified safe. Jadi kalau problemnya hub-hub gitu suka bikin gadget rusak, ini katanya certified. Kalau ada apa-apa cenderung lebih aman lah gitu. Nih ya, dari Novo. Kalau mau ngecek nanti gue bisa kasih Shopee link sama special code buat make, itu ada diskon 5%. Lumayan kalau mau dipakai. Nanti gue taruh di kolom deskripsi ya. Oke, paling sekian aja video dari The Grid. Like videonya kalau emang suka, kemudian komen kalau udah beli Novo 5-in-1 Port Hub R5 Lite-nya ini. Kalau udah beli, komen di kolom komentar aja. Oke? The Grid sign out. Bye.